Дан Инмарлы, азьланьтӥськом та асьмелэсь люкаськонмес, Инмарлэн кылыз котьку со лулэз чылкытатэ, визьма, югдытэ, юнматэ. Туннэ но мед ужалоз асьме пӧлын, куке адямиос шуо: котькытын, пе, Инмар, везде. Да, зэмзэ но со везде, котькытын, котькытын Инмар. Можно луоз сое ӵошатыны, куке омырын котькытын вань ву, ву. Асьмелэн юэмы потэ ке омырысь, то ум юиське, мынӥськом отчы, кытын вань чылкыт ву, чылкыт ошмес, озьы-а? Сюмы куасьме ке, асьмеос мынӥськом отын, кытын вань ву. Да, дан Инмарлы, Инмар котькытын. Но сое кылзӥськон понна, сое но кусыпе пырон понна асьмеос мынӥськом одӥг интые, кудӥз нимаське со черк. Дан Инмарлы. Соин ик тӥ шудоесь, арнянунал асьмеос татын Инмар азьын сылӥськом, кылӥськом солэсь кылзэ. Инмар бакель мед кароз. Вот, Миша братмы лыдӟоз 120-тӥ псаломез, собере асьмеос азьланьтом. 120-тӥ псалом. Вырые тубыку кырӟан. Синъёсме гурезьёс пала ӝутӥсько, отысь мыным юрттэт лыктоз. Инэз но музъемез кылдытӥсь Кузё-Инмар мыным юрттэт сётоз. Пыдыдлы куалектыны со уз сёты, тонэ утись уз нырлы. Тани Израилез утись уг нырлы, уг изьы. Кузё-Инмар тонэ уте, Кузё-Инмар бур палласянь тонэ шыбыртэ. Нуназе шунды тонэ уз ӵушка, уин толэзь уз ранӟиты. Вань уродлэсь тонэ Кузё-Инмар утёз, Кузё-Инмар лулдэ утёз. Потыкуд но, пырыкуд но Кузё-Инмар тонэ утёз, али но пумтэм вапуме. Аминь. Аминь. Вылысь Инмар, тау кариськом егитъёс понна, Миша братмес озьы ик бакель кар. Мед мукет егитъёс но луозы Инмарез, кудъёсыз лыдӟо, нырысьтыд кылдэ, иворто, дышето, возьмато Инмарез, сое адӟем карон, возьмато Иисус та дуннелы, но Иисус, о Дух Святой, бакель кар, сёт ӟечлыктэ, дан Атайлы но Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь. Дан Инмарлы. Асьмеос азьланьтӥськом. Кызьы Инмар вераське. Еврейёслы гожтэтаз апостол Павел нырысетӥ люкетын ик та чуръёсыз вера. Нырысетӥ люкетын нырысетӥ кылбур. Али кутске. Вашкала вапумъёсы асьмелэн атайёсмылы пророк пыр Инмар пӧртэм амалъёсын трос пол вераськылӥз. Берпуметӥ аръёсы вань люкетсэ басьтыны карыны пуктэм пиез пыр со асьмелы вералляз. Со пыр быдэс дунне кылдытӥз. Вашкала аръёсы, шуом, трос пӧртэм, трос амалъёсын Инмар вераськиз пророкъёс пыр. Берпуметӥ нуналаз аслаз пиез пыр. Аслаз пиез, солэн пиез кин? Иисус Христос. Дан Инмарлы. Озьы шуэ, Инмар трос пӧртэм, трос пол, трос амалъёсын вераськылӥз. Но ӵемзэ адямиос кулэ уг каро. Сое уг кыло, палэнтӥсько, мыскылляло Инмарлы оскисьёсыз. О, дыръя шуо, визьтэм, йырзэ ыштэм адями. Ми сыӵе цивилизацимы, куке вань компьютер, адями космосэ тубиз. Озьы ик аслыз кельшыса, аслыз кадь, шуом, адями кылдытэ, пробиркаын адямиез кылдыто. Кытын пе? Ма. Но Инмар вераськиз, туннэ но со вера, аслаз Евангелиез пыр вераз, 2000 ар талэсь азьло. Но дырын-дырын, куке адямиос та улонын шуг-секытъёсын пумисько, яке война луэ, яке висён, эшшо кыӵе ке но куректон адямиосты, соку соос малпаськыны кутско: вань ик-а меда Инмар? Вазисько лулыз сюлмысь ке, соос шедьто ответ. На. Али берпуметӥ событиос, кудъёсыз куке, шуом, та дуннеын бугыръяськон мыре, ож куара кылӥське, эвет, ивор мыре. Адямиос шуо, та выль даурын кызьы адямиос ог-огзылы пумит ожмаськыны, кин гинэ ӧвӧл, ракетаосын, танкъёсын вир кисьтыны. А ведь Евангелие ачиз Инмар, ализ ещё. Куке кылоды ож сярысь, куке калык вылэ калык, адямиос вылэ адями, война сярысь кылоды. Эн пе куалектэ, соос луозы. Мына, Матфейлэн Евангелиез 24-тӥ люкетын гожтэмын. Марк аслаз Евангелиез 13-тӥ люкетын гожтэ. Озьы ик Лука 21-тӥ люкетын. Кызьы Инмар Иисус Христос кыктэтӥ лыктоназ азьын со учыръёс луозы. Да? Со дыръя, бугыръяськон дыръя адями малпаськыны кутске: мар понна мон улӥсько, мар но мон татын. Но быри ке, монэн мар луоз? Вӧзаз адӟе со, куке адямиос мукетъёсыз куло, висё. Мар ке пуштэ ке, шуом, снаряд пуштэ ке, ракета пуштэ ке, коркаос куашкало ке, адямиос шумпотон быре. Улэпез адӟе ке, шуом, снарядэн адями синлы пӧрмемын, кесяськемын. Со вакыт адями лулысьтыз, сюлмысьтыз кутске утчаны Инмарез. А каллен дыръя соослы кулэ ӧвӧл Инмар. Уло асьсэ улонзы, вылтӥясько, мукетсэ ултӥяло, мыскылляло, люкисько, кышнооссэс вошъяло, мугорзэс вошто. Мугор вылазы картина бышкало, тылобурдоосыз, сьӧсьпошуръёсыз. Инмар озьы кылдытӥз-а? Но Инмар вера, вера, черк пыр вера. Телевидение пыр но свидетельствоосыз асьсэлэсь вӧсяськись адямиос верало. Куддыръя соин но кылэмзы уг поты. Ну. Яке юнме кулӥз Иисус Христос кирос вылын, капчи-а вал солы? Куке адямиос шуо: ох, сыӵе сиён ӧвӧл, кызьы улом, таиз ӧвӧл, маин ветлом. А вашкала пересьёсмес, пересьатайёсмес тодады пуктэ ай. Маин ветлӥзы соос, кыӵе дӥсь дӥсязы. Ӧвӧл-а? Мей сиизы, мей юизы. Асьмелэн али мар вань? Одӥг нуналлы асьмелэн тылме ке уз лу, адямиос, о, шуозы: малы озьы? Ох, улэм уг поты, тыл кысӥз ке. Проводын лампочкаын тыл ӝуа. Проводэтӥ лыкто электричество и асьмелы югдытэ. А пересь анайёсмы, атайёсмы, дядяёсмы кызьы соос улӥзы? Даже керосин ӧй вал, соос чак тылын. Кӧня? Соос шедьтӥзы дыр Инмарез утчаны, тау каризы. Али цивилизация. О, цивилизация. Зэмос. Асьмелэсь кранмес усьтӥськом ик, одӥгез ву бызе-а? Ву бызе, квартирае кранэз усьтӥд, со чайнике пон, со ю. Куд-ог квартираосын, шуом, куд-ог коркаосын уже, пу коркаосын но кыктэтӥзэ кранэз усьтӥд, отысь пӧсь ву бызе. Со понна быгатом данъяны Инмарез. Тау карыны вань-а повод? Вань. А музъем шар вылын куд-ог адямиослэн не только кранэн гинэ уг бызьы ву, юны, нырез миськыны ву ӧвӧл, соос утчаны кулэ. Фильтр пыр, сис пыр поттыны кулэ асьсэлэсь юон понна, учкод-а. Соос уг куректо. Вань повод котьку Инмарез данъяны. Ноку Инмарез палэнто ке, кулэ уг кары, Инмар дырын-дырын зуркан сётэ музъемлы. Малы ке шуоно, Инмарез вунэтэ ке, то есть адями ассэ ачиз Инмар интые пуктэ. Ассэ вылӥе ӝутэ, мукетъёссэ адями интыын уг ни лыдӟы. Пудо интыын, животной интыын лыдӟе, озьы-а? Куддыръя асьме городысь но адӟиськод, подъездысь, кытын ке шуом, заборъёс бордын гожъям кылъёс адӟиськод, лох гожто. Кытысь потэмын со? Мед шуо озьы адями. Адямилэн вылтуняськоныз. Со мукетъёсызлэсь визьмогес, кужмогес, узыргес. Да? А мукетыз со гоно, зуо, лохматый, шуом. Быдэсак верамын ӧвӧл, со быдэс кылзэ но гожтыны уг быгаты ни. Собере но адямиос ӝыны куинь кыл гожто и всё. А ваньмыз со уг валало. Ассэ вылӥе пуктӥз, мукетсэ кариз зуо, гоно, ачиз со пудо-живот. Озьы-а? Отын ик, шуом, эксплуатация, отын ик виён. Но Голгофаын кулэм Кузё-Инмармы, отын куиньметӥзэ нуналын кулэмысь улӟем. Со учыр солы уг кельшы та музъем вылын. Ӧй ик. Дырын-дырын луэ Инмарлы кулэ адямиосыз зуркатыны, вӧсь картыны. Вӧсь картыны, соос мед утчалозы, мед шӧдозы Инмарез. Мынам пиналъёсы пичиесьгес вал, одӥгез шорысез, шуом, Евгениемы, Женямы. Со аслэсьтыз ужзэ лэсьтыны со вог вал. Йӧн кутскоз со, бардэ. Шумпотон ӧвӧл, аслым но вӧсь, солы но вӧсь. Ӧндыръя. И верасько, шуо, адями визьмын вал-а, ӟеч одӥг пол, кык пол верад ке, куиньметӥзэ кылын верад ке, со тырмы. А пӧйшуръёс, пудо-животъёс, соос вӧсь луон пыр. Циркын адӟемды вань дыр, шуом ке, дрессировщикъёс, сьӧсь пӧйшуръёсыз, соослэн сюло, наган, соос жугса, сюлэм вӧсь картса дышето со сьӧсь пӧйшуръёсыз, кужмо, соос кылзӥсько. Ана. Вот адями визьмын вал-а, нош пудо вӧсь луон пыр. Соку гинэ со валаны кутске со умойтэм уж шуыса. Так кылзӥськемысь дугдэ ке, вал, шуо, йӧме поттӥсько ни шальдыр карыса, со куаш мед поттоз, тазьы кыстӥськод, чик-чик каре йӧ. Со шымырске, шуо. Пудо вӧсь луон пыр вал-а, адями визьмын. Кин тон? Сёт аслыд определение. Адями кутске кылзӥськыны, вӧсь луон уг поты, шуо, дан Инмарлы. Озьы ик, наверно, шуом, Инмар та дуннеын, куке адямиос кылзӥськемысь дугдо, кытын вань верамы Евангелие, кытын вань черкъёс, кытын, шуом, брошюра сётъязы, кытын вӧсяськизы, евангелизация сюлэсь ятыр, наверно, вал, адямиос кулэ ӧз каре. Но куке но со чаша пачылме, пумыз быре, Инмарлы мукет этап уже кутӥське. Иов книгаын гожтэмын 33-тӥ люкетын, 14-тӥ кырбурысен мон лыдӟо. Инмар одӥг пол вера, еврейёслэсь гожтӥсьлэн: Инмар вашкала атайёсмы трос пӧртэм, трос амалъёсын пророкъёс пыр вераз но, берпуметӥ нуналаз аслаз пиез пыр вераз, озьы-а? Инмар одӥг пол вера. Но солэсь верамзэ уг ке шӧдо, мукет дыръя ини. Озьы. Кӧлыку, уйвӧтын, откровение кутскыны басьтэ адями, озьы-а? Куке адямиосты ум нюртэ, валес вылын нурылыса улыкузы. Соку адямилэсь пельзэ усьтэ но аслэсьтыз валэктон-дышетонзэ печатен юрттыса юнматэ. Адямиез кыӵе ке но ужлэсь палэнтон понна, со бордысь вылтӥяськонэз уллям понна. Солэн лулыз пыдэстэм гу дорысь палэнтон понна, солэсь улонзэ мечен быдтонлэсь утён понна. Да, война, мечен куку быдто. Али меч ӧвӧл ни, меч интые, шуом, наган, пистолет, пулемёт, может, Калашников, озьы-а? Вот, ма. Яке соиз уг кыло, кулэ уг кар адямиос. Яке со азбалез вылаз висён пыр визьмаське. Адямилы кыӵе ке но висён луэ али со, кыло мар адями луиз. Вань луосыз чидантэм секыт висьыку, луос висьыны кутско, адями мед утчалоз Инмарез. Солэн няй-сиемез уг поты. Лулыз яратоно сиёнэзлэсь но кулэ уг ни кары. Лул мугорыз син азьын куасьмыны-бырыны кутске. Луосыз кыре потэ. Соос азьвыл уг адӟисько вал. Лулыз шайгуэ матэ мынэ ни. Нош улонэз кулон доры вуэ. Адямилы одӥг пол Инмар вераз, кулэез кары со, пегӟиз, кошкиз, улэ. Ну, Голгофаын дун тыремын котькуд лул понна. Но соосыз визьман понна Инмар со ужъёсыз лэсьтэ. Соку кылчинзэ но днясэз вань ке солэн, сюрсэз пӧлысь одӥгез, адямилы шонер сюресэз возьматон понна со сётэмын. Инмар сое жалялоз но шуоз: шайгулэсь мон мозмытӥсько. Сое мозмытон понна мон муг шедьтӥ ни. Соку солэн мугорыз егит дырызлэсь сярысь чылкытгес луоз, егит дырысез улонэз нуналъёсыз со берытскоз. Инмарлы вӧсяськоз но, солы соез ӟеч кароз, шумпотыса солэн ымныр шораз учкоз но, адямилы шонерлык улон сётоз. Адями ку кутске вӧсяськыны? Куке шуг-секытлы вазиське, Инмарлы вазиське. Али тани со событиос, кудъёсыз Украинаын мыно, вӧсяськисьёс черкысь верало свидетельство. Одӥг арня куспын сомында Инмар уж лэсьтӥз. Кумында ӧз лэсьтэ 100 евангелизациос. Да. Адямиос пе утчало, дышетско вӧсяськыны, нокин но ӧз косты соосыз молитваосыз дышетыны, асьсэос лулысь-сюлмысь, мар соос луиз, соослэн коркаоссы быризы, улон интызы ӧвӧл ни, уж ӧвӧл ни, мар карод, соос пегӟо гудыртэмлэсь, пуштэмлэсь, шуом, лулзэс утён понна. Да. Отын вал трос евангельской черкъёс, адямиос кулэ ӧз каре. Но мед ӧпкелозы шуыса, Инмарлы кулэ зуркатыны. Кылем арня вискын, вторнике, Мариупольысь одӥг пасторлэсь свидетельствозэ учки. 15 ар пе вӧсяськон корка пуктэмын. 10 ар адямиосыз пегӟиськом ини отчы. Лыктӥсез ӧвӧл. Куке город куашканы кутскиз, мукет палаз завод, мукет палаз пе это жилой комплекс. А со заводэн но, соин вискын соослэн вӧсяськон корказы. Адямиос ватӥськон инты утчало, уг шедьто, учком, мар ке но вӧсяськон корка, номыр но солы уг луы. Адямиос, кудъёсыз 10 ар солэсь азьло ӧтемын вал, ӧз мынэ ноку но, пыкъяськизы, отчы лыкто ватскыны, вань Инмар. Куда? Дырын-дырын Инмар сыӵе учыръёсыз бугыртэ, соос мед утчалозы, мед шедьтозы шуыса. Дан Инмарлы. Малы мон тае верасько? Куке вӧсяськон курон, адямиос шуо, вот пе каньыллык мед луоз, каньыллык сярысь, война медаз луы, со сярысь адямиос куро вӧсяськыны. Одӥг записка тӥни, одӥгез сузэр вӧсяськон понна мировой зло пе мед быдтэмын луоз. Но сярысь. Одӥгез братме Иван Александрович шуэ: «Валера, шонер-а та гожтэмын?» Шуисько, мировой луэз ноку но уд быдты. А умойгес луысал озьы, куке адямиос мед ӧпкелёзы. Мар луиз, малы озьы луэ, дугдыса мед малпаськозы. Марзэ ми янгыш лэсьтӥмы. Ада. Вот Инмарез мед шӧдозы со понна. О, кутӥз, погмаз бумагазэ. Валамон, пе. Вот. Евангелиын, шуи мон, куинь пол. Куинь Евангелиын. Кылоды ожъёс сярысь, ож иворъёс сярысь, эн кышкалэ, соос луыны кулэ луоз, шуиз Инмар, соос луозы. Но тӥ мугорын улыны, пе, эн кышкалэ, ӝутӥське, утиськон матэ вуэ. Дан Инмарлы. Да, шайтан тыршоз адямиосыз кышкатыны, виыны, одӥгзэ вылӥе карыны. Вашкалаосын асьмелэн сыӵе вераськон вал, кудӥз гудыръяку, ӝужыт писпуэз, пе, чашъе. Гудыри ӝужыт писпуэз чашъе. Озьы-а? Писпу сярысь уг верало со, куке адями ассэ вылӥе ӝутэ, бадӟымгес кариське, визьмогес. Гудыри дыръя нырысетӥез со шуккемын луоз. То есть одӥг калык но, нация но огезлэсь вылӥе ӝутӥськыны кулэ ӧвӧл, ми умойгес, ми шонергес, милям самой-самой умоез. Озьы медаз малпаське, бугыре, гудыри дыръя со чашъе, быре, погыртэ, соос мед утчалозы Инмарез, уз шедьтэ, уз шедьтэ шуыса. Дальше азьланьтомы Иовлэсь гожтэтысьтыз. Инмарлы вӧсяськоз но, солы со ӟеч кароз. Шумпотыса, солэн ымныр шораз учкоз но, адямиослы шонерлыко улон сётоз. Со адямиос шоры учкылыса шуоз: «Сьӧлыкалляй мон, шонерлыкез мынам дӥтӥ, нош мыным пунэм берыктэмын ӧвӧл. Со мынэсьтым лулме шайгулэсь мозмытӥз, мынэсьтым лулы, мынам лулы югытэз адӟе». То есть свидетельство вераны адями: мон, пе, янгышай, сьӧлыкай, табере мынам синмы, то есть улэп кыли. Мугорыз нош ик бурмиз, юнмаз. Куна, дан Инмарлы. Инмар бакель мед кароз та событиос, да, война со, бугыръяськон, вир кисьтӥськон, коркаос, улонъёс куашкан со, шумпотоно уг вайы, солы шумпотыны кулэ ӧвӧл. Но мукетыз адямиос мед ӧпкелёзы. Да. Мед курозы прощение, прощение ӧвӧл ке, Инмар музъемез со зуркатэ. Не только ожен гинэ. Инкуазь но кутске бугыръяськыны, ураган, пӧськытӥськыны, пожар, музъем пилиське. Вуос ярдурысьтызы пото. Вераны луонтэм, сильтӧл бугыртӥське. И вот куке черк кылдӥз, Пятидесятница дыръя, трочин шуиськом, Троица вакыт. Отын Святой Дух васькем бере, апостол Пётр вераз, Иоиллэсь со вера, мыным шуо, возьматоз бугыръяськон, ӵын, тыл, гудыртон, аслаз ляльчиос вылэ аслэсьтыз духсэ кисьтоз. Кинлы со ляльчиосыз, кин ляльчи луэ Инмарлы? Кин ӧпкеле, кин вазиське: Кузё-Инмаре мынам. Соослы аслэсьтыз духсэ сётэ, а малы тыл, а малы ӵын, кытысь со? Инбамын тыл, музъем вылын ӵын шуом, бугыртӥськон луоз. Святойёс понна ӧвӧл. Ӧвӧл. Адямиос мед ӧпкелозы, сьӧлыко адямиос. Адэ медаз кошке, соослэн лулзы медаз быры шуыса. Вот Инмар таӵе вакытъёсы куддыръя вуттылэ. Соин ик эн пайме, вӧсяськонады вӧсяське. Адямиослы мед сётоз ӧпкелон. Куке адямиос шуо, о, отын но, пе, весь ваньмыз урод адямиос ӧвӧл ук. Да, зэмос урод адямиос ӧй вал. Содом, Гоморраын вал-а шонер адямиос? Отын Лот вал, солэн семьяез. Сыӵе интыын но. вал Инмарлэсь кышкась адямиос. Озьы со поттӥз аслэсьтыз ляльчиоссэ. А шуом, Иисус Христос, солэн котыраз вал-а урод адямиос? Со котырын вал-а урод адямиос? Даже дышетскисьёс пӧлын кин вал? Иуда, вор. Да? Иисусэн артэ ветлӥз, сиськиз, юиз, кыллиз, шуом, солэсь пыдзэ но миськиз. Отын вал Иисусэз утчась адями. Эн пуктомы но процентное отношение, шуом, Содомын тросгес вал кыӵе адямиос? Лек адямиос. Уродъёсыз тросгес вал. Праведникъёс ӧжыт. Но Иисус вӧзын праведникъёс кӧня вал? Тросгес. Но солы пумитӥсез одӥг адями. Озьы черкын но вань, шуом, иудаос. И кытын бугыръяськом урод адямиос пӧлын, вань шорет адямиос. Весь ваньзэ одӥг кадь карыны кулэ ӧвӧл. Но вӧсяськыкуды, вӧсяське, бакель каре, да. Адямиос курадӟо, вир вия, сӧсырмо. Но Инмарлэн трос-трос адямиосыз ас дораз ӧтемез потэ. Дан Инмарлы, Инмар асьмемыз бакель мед кароз. Инмар вераз трос амалъёсын, трос дауръёс ӵоже. И берпуметӥез вераз Иисус Христос пыр. Иовлэсь азьын одӥг пол вера, уг ке валало, солэн эшшо вань на мукет ужъёсыз, сое мед кылозы шуыса. Дан Инмарлы. Али таӵе вакыт тросэзлы Инмарлэсь верамзэ кылон понна. Асьмелэн али ӧвӧл война асьме дорын, нокин но уг кышкаты. Асьмеос кранмес усьтӥськом ке, ву вия. Отысь басьтӥськом чайнике, юиськомы, со асьмелэн юон. Кыктэтӥзэ усьтӥськом, пӧсь ву вия. Батареямес сэрттӥськом, отын со шуныт, озьы-а, дан Инмарлы. Кухняе мынӥськом, отын нянь, сылал вань. Шумпотоно, дан Инмарлы. А кинлэн ке соиз но ӧвӧл, изён интыез но ӧвӧл, юыны вуэз но ӧвӧл. Да, курадӟо. Вот лулын, сюлмын вӧсяськыкуды, сылэ но адямиос мед ӧпкелезы. Аминь. Вылысь Инмар, ми тыныд куриськом. Лэсьтыд куриськом, Инмар Иисусэ, та вакыт, куке мынэ ке но ож учыръёс. Отысь куара кылӥське, Инмар Иисусэ, мынэ адямиос быро, сӧсырмо. Но, Инмар Иисусэ, Тон дуннеен кивалтӥськод, ваньмыз вылын Тон сылӥськод, Инмаре. Табере мыным черкысь адямиослы Тон юртты, Инмаре, сое валаны, вӧсяськыны, тросэз адямиос мед ӧпкелёзы, Инмаре. Тон дорысьёсыз эшшо но юнгес мед луозы. Но кин Тон доры ӧз лыкты на, кин ке но со ож пӧлын, Инмаре, соослы сёт ӧпкелон, мед ӧпкелёзы, уть соосыз. Озьы ик ми, святойёс, тынад нылпиосыд, мед быгатомы шонер вӧсяськыны. Дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь.